Ekipa konjunta muda obrigatoriamente negosiante 36 iha resintu sede suku Bahu nian. Autoridade Munisípiu Baucau liuhusi ekipa konjunta Jestaun Merkadu no Guarda Munisípiu hamutuk ho PNTL muda obrigatóriu negosiante 36 ne'ebé hala'o negósiu iha sede suku Bahu nia oin iha Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, negosiante sira-ne'e tenke muda obrigatóriu ba iha merkadu munisipál, tanba okupa fali espasu públiku, área sede suku Bahu nian, nune'e difikulta atendimentu ba komunidade ne'ebé presiza trata dokumentu ruma iha sede suku. Eduardo hatutan, autoridade munisipál nia polítika ba atividade negósiu iha Vila Antiga no Vila Nova, no mós okupa espasu públiku, tenke konsentra iha merkadu munisipál. Ohin ita halo muda obrigatóriu vendedór sira ne'ebé mak ita muda ona iha semana kotuk. I vendedór sira ne'ebé ke ita muda, ohin ne'e ita muda dala tolu ona. Iha inísiu kuandu ita muda vendedór sira Vila Antiga, Vila Nova ne'e, inklui mós sira. Ita muda ona sira, maibé tanba de'it sira hatete katak preokupasaun maka fatin ne'ebé ita destinasaun ba sira ne'e dehan seidauk kateru. Tanba ne'e maka sira labele muda, maibé iha tinan kotuk ne'e, autoridade munisipál liuhusi esforsu ida, ita hateru hotu ona fatin ne'ebé mak destinasaun ba vendedór sira iha Vila Antiga. Tanba ne'e mak iha kinta liubá semana kotuk ne'e, ita ekipa tun ba avizu, fó hatete beibeik ba sira, katak sira ida-idak bá haree tiha ona sira-nia fatin iha merkadu munisipál. Tanba ne'e mak iha kinta liubá semana kotuk ne'e, ita muda obrigatoriamente sira ba iha merkadu munisipál. Maibé, sira aseita katak sira sei la bá merkadu, maibé ida-idak fila ba nia uma. Tanba ne'e mak autoridade munisipál fasilita transporte, balun ba Buruma, balun ba Kaibada, balun ba Bahu, balun ba Lamegua, ita muda sira ida-idak ba sira-nia uma, bazeia ba sira-nia ezijénsia. Teki-teki, sira bá okupa fila fali espasu públiku ne'ebé mak iha sede suku nia área. I ne'e labele. Sede suku ne'e atu fó atendimentu públiku ba populasaun. La'ós sede suku ka arredores suku ne'e sai fila fali fatin ba komersializasaun. Tanba ne'e, horisehik ami bá avizu ba sira, katak ohin, ekipa ne'e bá muda sai sira obrigatoriamente atu muda hotu ba iha merkadu munisipál. Xefe ekipa konjunta husi Autoridade Munisípiu Baucau husu ba negosiante sira atu koopera ho Autoridade Munisípiu Baucau ne'ebé hala'o atividade komersiál hotu-hotu konsentra iha merkadu munisipál. Hotu-hotu liuliu ba ha'u-nia inan-aman sira, maun-alin sira ne'ebé maka fa'an sasán sira iha arredores espasus públikus, husu para atu koopera autoridade munisipál. Ita iha merkadu munisipál ne'ebé sufisiente hela. Iha tinan ida-ne'e duni mós ita sei halo konstrusaun ba merkadu ne'ebé ke ita bele kategoria hanesan merkadu modernu. Iha tinan ida-ne'e duni, la kleur tan ita sei halo lansamentu. Tanba ne'e, hotu-hotu konsentra atividade komersializasaun iha fatin ida, maka merkadu munisipál. La iha espasu ida ke sira bele okupa atu halo fali atividade seluk. Relasiona ho ekipa konjunta ne'ebé muda negosiante sira ho obrigatóriu, parte jornalista tenta atu konfirma ba negosiante sira no xefe suku Bahu, maibé sira rejeita fó komentáriu. Tuir observasaun jornalista iha terrenu nota katak negosiante sira iha Vila Antiga rejeita ba iha merkadu foun Tuanau, munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.